Zair ağa, bugün Facebook saifeñizde kördik de, Noman Çelebicihannı bir qaç insan toplaşıp añğansıñız. Ne yerde edi, nasıl etip añmağa çareler oldı? Bu dünyağa rahmetli Noman Çelebicihan Canköy rayonında Sonaq köyünde kelgen edi. O köy bugün yoq, amma onıñ yanında Zavet Lenina köyünde Noman Çelebicihannıñ abidesi qoyuldı. Biz de barıp dostlarnen beraber, ebet, epsilerge, menden ğayrı, bu, men bilmeyim, bu sefer, bu senede neden meni sıradan ayırdılar, bir dane predostrijeniye, bir şey bermediler. Canıñız ağırdımı, Zair ağa? Çoq ağırdı, çoq ağırdı. Qave bermegenden can Qavesiz qalğanıma degil, sıradan. Soñ epsilerge öyle predostrijeniye berildi. O sebebinden çoq adam degil, ufaq-ufaq, demek, toplumlarnen, bir taraftan karantin, ekinci taraftan bu, barıp çeçek de qoyuldı, dualar da oquldı ve bayağı sarı tülpan, Noman Çelebicihan rahmetli sevgen çeçeklerinden abide yanına qoyuldı. Hatıra dualarını oqudıq işte. Böyleliknen, demek, añlatamız, biz bunda susmaymız ve bizim milliy qahramanlarnı bir zaman unutmamız, ürmet etermiz, severmiz.